Ces tus niam hlob thiab tus txiv hlob tias, Me tub, tau kawg los mas, ua cas koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yuav phem ua luaj? Koj nrog nkawd nyob tau 10 lub xyoo, kaum tawm lub xyoo no es twb tsim nyog nkawd yuav hlub koj, koj tus muam nkawd qua noj tag twb tsim nyog tias nkawd yuav pab ib nrab nqi, es nkawd tseem tsis pab ib qho, lub tsev los tseem tsis kav thiab los tsis ua cas, tsis coj los. Koj niam hlob wb mam li nta koj rooj tshoob es koj nyiam tus twg koj twb yos tau lawm los? Tuam thiaj tias, Ab, txiv ntxawm, kuv mus ua ua muag muag yawm yij lawv tej nyuag khoom es tej khoom toj siab tshuaj toj siab ntawd es kuv twb mus tham tau lawv ib tug ntxhais nraud. Tus txiv leej txiv uas yug ces tuag lawm ces tshuav tus niam thiab tshuav lawv plaub tug niam tub lawm xwb. Ces kuv kuj mus nrog tso tso dag thiab, yog tias yuav no tej zaum yuav tau thiab no. Ces kuv xav mus yuav lawv tus ntxhais nraud, tus ntxhais nraud lub npe hu ua Paj no. Ces tus txiv hlob tias, Yog tus Paj uas nyob lub zos puag nraud puas yog? No tias, Yog. Yog li ces yuav los mus coj los mas, coj los rau hauv kuv tsev no kuv mam li nta koj txhob poob siab. Koj txiv txawm tuag tau, koj txiv tuag lawm los kuv twb yog koj txiv ib leeg tij ne, kuv twb tseem nyob ces kuv mam li nta koj rooj tshoob. Es qaib npua ces koj txhob txhawj tias kuv tseem yuav cia rau koj mog. Kuv puas yeem yog koj niam hlob txiv hlob es tus nyuag npua luam xim kuv tseem npaj tsis tau rau koj xwb, coj mus ua tshoob ces tsis tsim nyog kuv los mus tshwm sim ua ib zaug koj txiv hlob li mog, koj txhob txhawj. Es nyiaj txiag ces yog koj npaj txaus lawm los haj yam zoo, yog npaj tsis txaus los kuv yog koj niam hlob txiv hlob ces kuv kuj tseem yuav pab thiab. Ces Tuam quaj quaj tag ces tau ob hmo ntxiv ces Tuam thiaj li mus coj tau lawv tus ntxhais Paj ntawd los txog ces muab lwm qaib tag mus tshab xo ces tias, Yuav leej twg es tus tub es ntawd hu li cas thiab yuav leej twg? Hais tias, Yuav ua Swm Looj tus tub na. Es Tuam, niag tsov tom na es ua cas tseem mus yuav niag tub ntsuag qhov thiab es nyob nram teb xwb ne? Es yog mus yuav niag tub ntsuag qhov thiab mas ntshe kuv yuav tsis tau ib nyuag qhov nyiaj coj los yuav ntsev noj lauj. Niam tais cem cem cuag li. Ob tug tub tshab xo tias, Hais no rau koj ua niam lauj, luag tias muab dev tub ces dev tom, muab npua tub ces npua ntsw, koj ua niam koj cem los yeej yog. Tub ntsuag tsa tub ntsuag yim ces yuav kom hais tias tub ntsuag yuav muaj ib co niag nyiaj ntau ntau tuaj mus them kom ib tag ob tag ces yuav tsis muaj lauj. Tab sis tub ntsoj tub ntsuag twb nrog tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm nyob nyob txog ntuj hnub tas li no lawm ces tej zaum nyaj ntau los nyaj yuav tsis tau, tab sis tej zaum nyaj yuav tau maj puas nyuag tuaj mus ntaus koj lub siab tuag thiab li cas no los koj ua niam koj ho zam txim rau thiab. Lawv tej me nyuam sib ntshaw raug lawm ces tseem yuav vam nej nrog tsawb cuab tsawb yig los tias nrog txhawb lub cuab lub yig thiab. Hais tag ces niam tais tias, Hais no na, kuv mas tsis tau 180 maj nrov nrawv saum rooj no mas kuv yeej tsis zam kiag ntag. Yuav nyiaj maj xwb xwb, tej nyuag nyiaj npib nyiaj hob mas kuv tsis yuav kiag. Ob tug tub tshab xo tias, Hais no lauj, hais rau koj ua niam ces wb mam coj lus rov qab mus rau tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm seb lawv hais li cas. Txhob yog tub ntsoj tub ntsuag, yog tias tej muaj niam muaj txiv ces kuj ib yam hais lauj, tab sis yog tub ntsoj tub ntsuag ces koj txawm hais tau li ntawd los yuav yog npaj tau, yog npaj tsis tau ces thaum kawg koj yuav tau hlub thiab, yog koj ntxhais koj vauv los koj yuav tau zam thiab. Ces ob tug tub tshab xo thiaj li muab teem tshoob teem kos tag ces ob tug thiaj los ces los txog ces los hais ces tus txiv hlob tias, Txhob txhawj, hais txog nyiaj txiag ces txawm tsis tau tias ntsawm nkaus los peb ua niam ua txiv txaus lav los peb twb yog niam yog txiv peb mam li mus nrog lav, txaus ris los peb mam mus nrog ris. Tsuas yog neb ho mus tham tod tag ces peb mam li npaj mus ua tshoob ua kos. Niam tais hais tias niam tais tsis zam li no ces niam tais los yuav noj sai sai no xwb. Es peb hnub xwb ces niam tais yuav noj haus xwb ntag. Niam tais tsis ncua rau lub qab tsiab li no. Tsis ua cas mas, hnub no ces tias cev tes rau lawv ncauj lawm ces ywj lawv lauj ces cev tes lawv lo ywj lawv xo ces xij peem li cas los peb ua niam ua txiv peb mam li sib xeeb fab rau thiab. Ces txiv hlob thiaj li mus thov tej mej koob thej com, thov tej me phij laj tej tag ces txiv hlob thiaj muab txiv hlob ib tug ntxhais nrog Tuam mus ua niam txais ntsuab. Ces mus txog ces thiaj li mus them nqi tshoob ces niam tais cem cem cem, niam tais xav hais tias niag tub ntsoj tub ntsuag ces yuav tsis muaj leej twg pab ces txom txom nyem ces niam tais cem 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 tsis ua dab tsi. Ces lawv rub tau lub rooj los tham, tham ces tias niam tais yuav sau li cas, ces niam tais tias niam tais sau 180. Lawv thiaj muab kiag tau lub hnab los ces laub nrov ziag tau 200 maj nyiaj dawb los ces muab suav tau 180 rau ces muab 20 maj rov qab tso lub hnab ces muab tsaws rau niam tais ces ub, niam tais ntsej muag nphob tav huv, niam tais txaj muag ces ib chim ces niam tais thiaj los hais niam tais niag ntxhais hais tias, Me Sua, es vauv niag tub ntsuag xwb es cov nyiaj no nej qiv leej twg li tuaj na? Ces Sua thiaj hais tias, Niam, tsis qiv a, cov no yeej yog koj vauv tua li xwb os. Es niag tub ntsoj tub ntsuag xwb es ho muab nyiaj qhov twg los no? Mus nyiag leej twg li nyiaj tuaj xwb kaj. Niag ntxhais thiaj tias, Tsis yog, twb yog nws txom txom nyem es nws yawm yij coj nws mus khwv nyiaj puag Suav teb thiaj li tau nyiaj los mus ua tshoob ua kos no xwb, tsis yog nws mus qiv, nws mus nyiag leej twg thiab nws ho mus qiv txais leej twg li. Qhov no ces yog li ntawd xwb. Nws twb piav qhia meej meej rau nws txiv hlob thiab peb tag lawm, niam hlob thiab txiv hlob peb mas peb yeej paub tag. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tsis hlub nws es nws thiaj tsis qhia, niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiaj tsis paub xwb. Es niam zoo li koj ntag, es niam muaj nyiaj npaum no ntag. Lawv kuj muaj me ntsis thiab mas. Ces muab ua tshoob ua kos tag, noj haus tag ces Tuam thiaj li coj Sua nkawd thiaj los ua neej ces zaj dab neeg thiaj li los xaus li no na. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, zuaj ces zoo li kuv hais no xwb. Es txuas ntxiv tom ntej no mus ces sawv daws muab mloog thiab ho muab xav hais tias ua cas zuaj ho muaj nqis npaum li ntawd, es puas muaj tiag los muaj dag no yom. Vim ntuj thaum ub nyob rau Tuam Tshoj teb ces yeej muaj zuaj tiag tiag no, tab sis lub teb chaws Los Tsuas no ces tsis muaj, ces yog leej twg tsis muaj cov tib neeg uas laus es los Tuam Tshoj teb los ces paub tsis txog hais tias muaj ib tug tsiaj lub npe hu ua zuaj no yom. Ho yog cov uas tseem tshuav cov pog cov yawg los Tuam Tshoj teb los ces nug ces lawv yeej paub hais tias muaj tiag no na. Es qhov no ces yog kuv txiv lawv yawg no yom, tham qhia rau uas peb yawg no, peb yawg mam li tham qhia kuv txiv lawv, kuv txiv mam tham qhia peb xwb. Es zaj dab neeg ces los xaus li no, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.